dile di faribá. 2016 lóti ARSA goró fán goródde héndilla manúic. Social media mazé óile ARSA gorór fán ebbe ful fakka dui tin mikká zimmadari asé. Hákikotor mazé ARSAr mojlisor mazé atikká búle cókkore ba zai faijjé de héndilla táibo ar no za de héndilla manúic asé. E gurufot héndilla asé manúic. Ar héndilla manúic asé de ARSAr mojlisor mazé total zai no fare de héndilla manúic asé. Social media mazé dui tin mikká zimmadari asé, mane héndilla manúic asé. Baharhal, hotá óilde, ziyán, ze uggwá insanor kodor górot táke, híbar kodor hándanot táibo, zibar hándanot táibo, híbar farat táibo, zibar farat táibo, híbar, ki hoó de, guáingot táibo, zibar guáingot táibo, híbar koumot táibo, héndilla. Ehón kessú manúic, ehón mamela ham solodde horé, ham social mediattún ziín 10 bosór, macállah, tabarakallah, ham goijjé, alhamdulillah. 10 bosór ham goríyaré main moksód óilde moidanor mazé Ruáingar nojuwan ókkol boçái don. Hámaha self defense gorá foribó de hísafe, híyan sára honó rasta nái de hísafe. Ruáingar fuain dec félaiyaré ikká dui ikká doriyat morer, halot morer, faárot morer, hín no moriyaré, hozar mora no moriyaré, hazar mora moron, cóidi mora, cóidi dorja. Híyan fon, nizor báiye, nizor koume, nizor faijjaye, nizor uggwá egenaye, nizor fuaye, nizor, endilla. Hítara híyan fon, héndilla ekkán rasta dahái do. Rasta híyan óibo de hontú refujittún, ziyánot híjorot óiye híyanottún. Ziyánor mazé maa boinaindor bolotkari bordac gorí no fari híjorot óiye, híyanottú bolotkarir bodola luwa. Híyanottú abar wafes zaiyaré bolotkarir bodola luwa. Híyan hattí gorá foribó, híjorotor zobinottú nojuwan ókkolottú gorá foribó. Nojuwan ókkol hín hár górottí nojuwan asé, hár farattí nojuwan asé, hár komitir mazé nojuwan asé, hár guáingot nojuwan asé, hén no né? Ei hísafe ehón do macállah Bangladecor zobinottún hár farar torfóttún sistem boinné, kessú fara bad tákile hár farattú sistem boni giyé. Añárattú mehénnot gorá foredde ziín bidecor mazé asé, hítarattú mehénnot gorá foredde ziyán ham góror bútottún mozbutir sáte báiyor dhuáñye dhuáñ milaiyaré gorí faribó, híba faijja, mani ó farat uggwá talto báiye miliyaré báiyor dóil ham no goríbo. Talto báiye bifotot mazé, talto báiye báiyor héndilla goríyaré dhuáñt mazé engorí dhuáñ bazaiyaré no tíaibo. Híba maar feçor báiye tíaibo. Te hotálla ekkán usul torika asé, usul torika. Ziyán farar torfóttu hámaha gorá foribó, Arkanor hók adai gorá foribó, dini hók adai gorá foribó, híyan farar torfóttu e faijja goille o faijjattú gorá foribó, e faijja goille o faijjattú gorá foribó. Sistem híba boinné, boinné de hísafe ehón hár farar manúic social mediar mazé asé. Behétor ham óibo de horé farar héça hottú, híjorotor zobinottú. Social mediattú dawot di faribó. Social mediattú dawot di faribó, main mozbuti ham, farar nojuwan, farar murobbi, farar support, farar help. Hín bekkún farar torfóttu ónan hoddúr beci mozbut óibo. Mozbut óiba bout lamba time, 10 bosór baade, macállah, ham yián óiye. Ere kessú manúic asé de faraye basé de, héndilla manúic asé. Híbare social mediar mazé, híba farar mazé zaiyaré, híbare faraye zetót basé. Social mediar mazé híba híruko alar. Híba farar mazé na híbar mocuwara lor, na híba farar mazé somaze baiccé fán teri fathaiye fán híbare dherelai diye fán farar. Héndilla manúice social mediar mazé guzori diyaré baade ebbere ho farar zimmadari asé fán hén goródde deha zar. Toi híyan hoddúror mazé sapnar mazé gorí fare. Kiyólla hon sapnar mazé zetót mazé ham íba soler, hoi, hoi, lo, lo, íba zetót soler, tuba ham gorí ar dol héndilla kúalai fare. Hákikotor mazé lami zargói hoddúr íba zero ói zaibói ya. Ete zero ódde de zero ói zaibói. Zero, zero ói zaibói. Zero de ete gulgulla. Íba honódin behái ói no faribó, uzu ói no faribó. Zero, zero gulgulla. Toi gulgulla maincé ere social mediar mazé dui ek fara, íbaye 2016 lóti ebbere diyaré bóra félai fán héng gorí guzorra no. Toi íba zodi uar mazé hákikotor mazé zar héng hoddé óile híyan mazé híyan óiye de bastob ham. Practically ham óibo de híba, gairoti ham, usulor ham, torikar ham óibo de honnúa, añár farattú 10 fua. Añár farattú 20 fua. Añár farar zimmadar, añár farattún, ki hoó de, zimmadari goríyaré murubbi ókkole añár farattú nojuwan fua sai masalan. Híba óiye de hákikot ham. Híbar mazé join ói no faredde farattú dherela háiye de héndilla manúic social mediar mazé fitor. Tótola social media beci gorom gorór tó. Tó main ham óilde buzá foredde ham yián usul torika. Fáiço tó farar fuañr dóile. Hóor suor finái dóiya yó farar fuañr dóile. Balu dholi dóiya, hanóma laçí dóiya farar dóile. Toi gul gorí dóiya yó farar dóile. Hóssa bissa saloiya yó farar dóile. Beci usulor ham. Kintu macállah, tabarakallah, Amirul Muhtaramor mehénnot, Moidani bái indor mehénnot loi ar ibade sistem boinne. Ham de héçe hoti soler. Te ere zin fara ma somazor basa asé ya, manúic e social media mazé, mani age loti hore 2016 loti Amir sábor fuare hore accíl fán gorí ar guzorra mogor, mojlisor mazé wallah billah zai no fariya. Mojlise kobul no gore de, bala mojlisor mazé endilla cóitan kobul no gore. Tohón cóitane ki gore? Fana ói cóitan tiyala masud ba hoi, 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 ikká de ikká kusala de diyare ham gore. Hé? Te ín báfa foribó. Ham zeto hámaha gorá foribó, honnán torika sóiyi, honnánor mazé mozbut, honnánor mazé hók adai óibo, honnánottu añárar mehénnot. Bana kuwa guaisi isi táile bone, faní no gele hon gorá foribó to. Ham hoóde híyanor ekkán limit táke. Ham yián añár limit óiye de ek hafta. Añáttu zodi híyan no din ói zargói, híyan hoóde óile din íba añáttun ham átot no uçíbo. Te limit hísabe uggúa kontrolor bútore ham gorá forer hoóde óile íba beci cúndor. Híyan morkozor mehénnot, Amirul Muhtaram Háfez Ataullah sábor mehénnot, íba sáñti ókkolor mehénnot loiyaré ham yián ziyán main point híyanor mazé foóñiccé goi. Tere social media ma guzoriyaré time an borbad diya. Here hoi hoi goredde, ítararé amol gora foredde, na buli ibar hakikot ki, iba ki mojlis híyanot kobul óil, iba ki híyanot mehénnot goijjé naki social media mazé serop yián goredde. Yián baha uri bari beci manúic asé de social media to mehénnot gorer, bastobo mehénnot gorer. Te héndilla beci manúic asé, te onorattú baha foribo de ere zin, binibator dalala guzorora, musollara.